Қыҭоуп ҳҳәар агәрагара цәгьахар ҟалап, аха ари ақыҭа ашәуаа рқыҭоуп, Немли иахьӡуп иара ҭырқәшәала, ҳабызшәала даҽа хьӡык амаӡам. Араҟа иҵырхуеит магнезит захьӡу амаден ахьыҵырхуа ҭыԥуп, ақыҭа иатәуп ари аҭыԥ зегьы. Амагнезит ахьыҵырхуа ақыҭа Немли инхо ҳара ҳашәуаԥсуаа ауп рҳәоит. Дара ахьынхо Ҵабалаа реиланхарҭақәа рааигәара ауп, урҭгьы ашәуаԥсуаа ҳәа рзырҳәоит. Немли ақыҭа Ҵабалаа рқыҭақәа реиԥш шәаԥыџьаԥла иҭалаҳаны иҟаӡам, ицәҳәыроуп уҳәар ауеит. Ҳара ақыҭа ҳаналала раԥхьа ҳахьнеиз амагнезит ахьыҵырхуа аҭыԥ аҿы ауп. Уаҟа азауад ду гылоуп. Уи азауад аиҳабы Иашьар Кәаӡба немлитәуп. Азауад агәҭа игылоуп, акәша-мыкәша зегьы ҿаԥыҟҟаны амаден ыҵырхуеит. Ианыҵырхлак азауад ахь иааргоит, уаҟа аус адырулоит. Амагнезит ахьыҵырхуа аҭыԥ зегьы ақыҭа иатәуп. Уаанӡа уаҟа рыхәшәырҭаны ирыман. Ианаҳҭаху ҳанхо, ҳанхәыҷыз ашьаца ҳахьчон, ацара ҳахьчон арҭқәа. Арҭ аҟаӡамыз, ари ауаҩшьыжьцаны ҟалеит ихырҭаз ашьҭара. 63 шықәса раара ҵуеит ари хырҭеижьҭеи, усоума? Аха шәа шәанхәыҷыз ара арахә шәыхьчон. Аиҳабацәа ашьаца рыхьчон. Ҳаргьы амақьҭабқәа анхҳәалаакын, ацарагәара ҳхуан. Усҟан ақыҭа ҭын, изегьы имч зықәхо ара 50-60 ашьаца ҷкәын ажәқәа аҟан. Уажәы акы нхаӡеит. Ари ҳахьгылоу закә ҭыԥуи, ара иҟарҵои? Ара ишыжәбаз еиԥш амааден лаҳхуеит. Амагнезит аус ахьадыруло азауад Австриа иртәуп, аха Ҭырқәтәыла Немли ақыҭаҿы иахьгылоу еиҳабу Иашьар Кәаӡба иоуп. Афирма ахьӡгьы ҭырқәшәала дара Кәаӡаа рыжәла Кочлар ауп. Ажәакала, Кәаӡаа ртәоуп ари афирма. Уаҟа амаден ыҵырхуеит, аус адырулоит. Уи ашкәакәа амагнезиум ззаҳҳәо. Уи ижәбо шьҭа еиҵәара, еиқәаҵәара, уи дырхысуеит. Икылҵәаны динамитала амааден ус ауардынқәа ирықәҵаны абра иаҳзааргогьы ббоит уажәы. Уа шәара аҳәса аԥыринч ахаҳә шәалышхуа еиԥш, аҳәса акрызуагьы ахаҳәқәа алырхуеит, еилаҳхуеит, уи иахьыббаз иара мацара каԥсоит, аамышьҭахь ара афабрика ираҳҭоит уи, абни ижәбо абурысшәа иаҟақәоу фрынуп. 2000, 3000 аԥхарала, ашәуарала дереџьа, 3000 дереџьа ашәуарала. 2000, 3000-ла? Аиеи. Ирӡуама? Антыҟә еиԥш ирҷыҷуеит. Ирҷыҷуеит. Нас иалҵуеи? Иалҵуа ауардынқәа рыла, Измит Деринџьа адениз аанда рыӷбақәа ауп, уи ақәҵаны рмамлақьаҭ ахь ирго, абни ҳхаԥыцқәа ауми? Уаанӡа уи амааден алоуп. Ани еишәа иқәшәҵо аҭабакқәа ауми, порцелян ҳәа? Уи зрышкәакәо, уигьы ари амааден алоуп. Хәышәҵасгьы иныҟәыргоит. Магнезиа. Ирацәоуп бааԥсыла. Ибзианы иҟабаз иахьӡу мааденқәоуп. Магнезит ашьха ҭыԥқәа рҿы иҵырхуа минералк ала ишьақәгылоу шьхатә маденныжәлоуп. Карбонат магниа ауп. Иара раԥхьа иахьырыԥшааз ақалақь Магнесиа ахьӡ ахьӡуп. Немли ақыҭаҿы иҵырхуа амагнезит Ҭырқәтәыла рхы иадырхәаӡом. Уажәы ара иҵышәхуа шәара иабашәҭиуеи? Арҭ ираҳҭоит, дара. Арҭ Австриа ирышәҭоит афирма? Аиеи. Дара Австриа иргома? Уи шьҭа ачац еиԥш иахалаакын, амшын ала ихыганы иргоит. Мамлақьаҭ ахь. Ара иҵызхуа шәара шәоума, шәара шәфирмоума иҵызхуа ара? Ҳара ҳфирма Немли Taşıyıcılar şirketi var. Ҳқыҭ шьырқьеҭуп. Иҵызхуагьы ҳа ҳауп. Шәара шәқыҭоуп иҵызхуа. Аиеи. Шәара шәахылаԥшуеит, усоума? Усоуп шьҭа. Иани ақыҭ ҳаилахәуп қырҭ-ԥшьы. Аа, 46 еилахәуп ақыҭа иеиуа. Шәызегьы арантәи маҷк-маҷк рымоуп, зегьы усоума? Нас, ари иааҳҵо аус ҳхы иатәуп. Шәа ишәхатәуп. Аиеи, абри иббаз уа ҳхы иатәуп, егьигьы ҳаилахәуп. Аха ара аус зуа атракторқәа, арҭ ауардын дуқәа? Зегьы ҳара иаҳтәуп. Немли аашьа ҳәа иеисуеит шьыргьы. Шәқыҭа иатәуп. Аиеи, қыҭа иртәуп зегьы, ҳаилахәуп. Абра иббо ауардынқәа, амақьынақәа зегьы Немли Ташиџьалар кооператив. Ус ахьӡуп, Немли Ташиџьы кооператив ахьӡуп афирма. Аиеи. Амагнезит ахьыҵырхуа аҭыԥ аҿы аԥштәқәа хаз-хазуп, иеиԥшӡам. Џьара еиқәаҵәоуп, даҽаџьара ишкәакәоуп. Еиқәаҵәарҭахьа ауа ауми? Аиеи. Убри ианбымырхыс, уа мааден шаҟам ибыздырӡом. Ааи, урҭ ҟәацроуп зны, усоума? Иҭҟәацроуп. Абри иббо иҵаӷаны шкәакәарақәак ауми? Аҳа. Ҳа, уи иҵаӷоуп, уи атҟәацра иагӡам ҳәа банхәыцлакын, аҵаҟа идуны амааден шьҭоуп. Убри аҵаҟа. Аиеи. Уи изы изегьы ишыббо еиԥш, аҩны асындырмақәа реиԥш иҭырҟәацуа ҳаманы ҳцо. Ари ас иҟашәҵеит, нас, ақәгыларҭақәа аҭан, атеррасақәа аҭан иҟашәҵоит. Акәымзар уаҳа ҵхышьа амаӡам, усоума? Иамаӡам. Уи изы ауардынқәа абарҭ абни иахьыббо. Аиеи. Ус кадема-кадема иаан. Аиеи. Атракторқәа рыла иҵышәхуеи? Уа итҟәац, ихыс, ақьаԥча иақәнаҵо. Иақәнаҵоит, аиеи. Аиеи. Излашәыртҟәацуа закәи? Уи кылызҟьо мақьына ҳамоуп. Икылҵәаны, иҵышәхуеит, амааден ыҵышәхуеит икылҵәаны. Аамышьҭахь адинамит ҭаҵаны, ианҟәацлакын, ишыббо еиԥш, еилаҟәашаны инхоит. Ҭырқәтәыла амааден ахьыҵырхуа аҭыԥқәа рацәоуп, амҩа уанықәу харантәилагьы иубарҭоуп. Ацхра ианаҟәыҵлак иҿаԥыҟҟаны ишыҟоу иаанхар, хымԥада аԥсабара иаԥырхагоуп. Убри аҟынтә ус инрыжьӡом, еимаԥсаны аҵлақәа еиҭарҳауеит. Абри ус еилаҳәоу нышәӡам. Еиламҳаӡо? Мамоу, чунки динамитла анџьа иҳархысуеит. Ара иҭыҵыз анышә урҭқәа икаҳаԥсоит. Аҳа. Ара иртҟәацны иҳарлажьуеит. Ус маҷ-саҷла еилаҳәо акы акәӡам. Аиеи, маҷ-саҷла еилаҳау акы акәӡам, аха ара уажәшьҭа ауаҩы дзынхаӡом араҟа. Ауаҩы абни иббо еиҵәара ауми? Аҳа. Уи аамышьҭахь 300 000 афидан аҳрыс. Арҭқәа ббома? Аиеи. Шәара еиҭашәҳама аҵлақәа? Зегьы дареи ҳареи ҳаилахәны еиҭаҳҳәеит. Аа, убарҭ аҭыԥқәа рҿы еиҭашәҳаит. Таби, урҭ фидан ааргеит, ҳаицхыраауа. Аиҭаҳатә ааргеит. Еиҭаҳҳаит. Аԥсаҵлақәа еиҭашәҳаит. Мамзар зынӡа ицәҳәыроума ара? Ицәҳәыраны иҟоуп, акагьы ыҟаӡам, усоума? Мамоу, аина абни афацара еиԥш ус акы ыҟан. Аҳа, ара ауасақәа аџьмақәа ахьшәырҳәуаз ҳаскьын ссаны ицәҳәыраны иҟоуп. Аиеи. Аха ари ахь ҳәеит ачама ҳрыс. Аиеи, аԥсаҵла. Шәанаауа амҩа арма арӷьа ҟабаз изегьы ҳара иаҳрысыз идухеит. Амҩаҿ зегь шәара еиҭашәҳазоуп. Аригьы иара ахала иазҳаз џьысшьеит сара, шәара еиҭашәҳауеит. Мамоу. Аҳа. Аха зегь акоуп, ари иҿаԥыҟҟаны иҟоу усгьы ус иаанхоит. Аха анаҩс наҟ анахь ани шәара иахьеиҭашәҳаз ахь нас шәнаскьома ара инҵәар? Уи амааден иаԥшылоуп, иахьынӡацо ҳашьҭагыланы ҳцоит. Ара инҵәар уахь шәцо, ус шәцалоит. Таби. Аҳәынҭқарра азин шәырҭо? Аҳәынҭқар заҭан изин имамхакәак абри узырлажьаӡом. Мааден даира ҳәа иҟоуп, уа уцоит, аина абни ауардын атрафик плиака шамухуа еиԥш, быхьӡала, сыхьӡала, хыхьала. Азин рымышәхуеит. Herhalde. Амагнезит ыҵхны азауад ахь ианнаргалак, џьара атехника еилнахуеит, даҽаџьара напыла еилырхуеит. Напыла иахьеилырхуа убас абжьыцәгьа ҩноуп, аусзуҩцәа рлымҳа абжьы назмышьҭуа амоуп акәымзар, чҳашьа амаӡам. Ари иалырхуа Ҳара Млеи ҳаздырӡом. Ҳара арыцқьара аадыруеит ара иаабаз. Уахь рмамлақьаҭ иахьырго, абни амрахь ицо. Космос ахь ицо. Уи Ексос ҳәа изышьҭоу ауми? Уа амааден алоуп ари. Ари аԥхара абаԥхьаӡа икьакьахо. Иузырраҭӡом, аԥхара абаԥхьаӡа çelikleşiyor. Иаҳа-иаҳа икьакьаӡа иҟалоит. Таби. Еилалоит аԥхара абацыԥхьаӡа. Аҭаиарақәа рексос, атанкқәа, абџьар дуқәа рнамлы абри амааден алоуп. Атанкқәа, абџьар дуқәа зегьы иаларҵоит, иалаҟарҵоит. Çünkü итҟәацӡом рнамлы. Итҟәацӡом, усоуп. Ачелик еиҳа иӷәӷәоуп. Аџыр еиҳа иӷәӷәоуп, усоума, ачелик аџыроуп. Таби. Аџыр еиҳа иӷәӷәоуп иара. Абџьаргьы алырхуеит ус анакәха. Абџьар анамлы ҳамҳәо, уи анамлықәа абри амааден аҭоз аларҵоит. Ари иалҵуа уахь иаларҵоит. Аинашыла еиԥш абни ирго ауми? Аиеи. Уи урҭқәа рҿы инықәыргоит. Ҳара ҳзы инышәуп. Аиеи. Убри ашыла еиԥш иҟоуп ҳәа шәызҿу ишкәакәан нахьхьи иаҳбо, уи убыс иҵышәхуама, мамзаргьы шәара иҟашәҵома убри? Ара уажәы ани ашыла ақьапақь ахымҵуеи? Ишырхуа еиԥш хыхь иахыҵуа. Уи еиԥш иԥхыц. Уи уеиганы икашәыжьуеит. Уи икаҳамҵуеит. Амагнезит ахьыҵырхуа афирма Қәычҳанлар аиҳабы Иашьар Кәаӡба рзауад аусзуҩцәа рыкрыфарҭагьы ҳаирбарц иҭаххеит. Иашьар Кәаӡба ихатә ус имоуп, қәҿиаралагьы ицоит уи аус, аха иара дахьиз дахьааӡаз иабдуцәа рхәышҭаара ирӡӡом, даара пату ақәиҵоит, иқыҭа дадҳәалоуп, ус шакәу иныԥшуан ҳаиҿцәажәараан. Немлиа хырҵеит, ҳабдуцәа Аԥсны ихыҵ ианнааи, абра ҳаит, абра ҳадухеит. Шыббо еиԥш, Аԥсынтә бҭыҵ, аџьабаа ббан, арҭқәанӡа бааит, адар исгәаԥхеит. Ара инхо ҳаԥсуаауп ҳәа шәҳәома? Иаанхаз ара ҳашәуоуп, аха аԥсуа рҳәоит аҭырқәа. Ашәуа аԥсуа рҳәома? Аҭырқә ҳаҩызцәа аԥсуа рҳәоит, зегьы ҳзы. Шәара шәхазы ишԥашәҳәо? Ҳа ҳхазы ҳажәла Кәаӡбоуп, ҳашәуоуп, иаҳҳәо риоуп. Ари ақыҭаҿы ирацәаҩны инхома ашәуа? Шьҭа аԥхын ҳаауеит, аӡын ашаҳар ҳцоит. Заҟа ҭаацәара, заҟа ҭӡы ыҟахари аԥхын иаауа? Аԥхын иаауа 20. 20. 20 yani. Уаҳа иҟаӡам. Уаанӡа ирацәазма ари ақыҭаҿы? Ажәытә ирацәан. Ани ахәыҷқәа иазрыԥхьо мааlim ҳәа ирышьҭамзи ҳаиҳабацәа? Абна ҳмекҭаб ауп, бак еиҵәарахь ауачамқәа. Уа ҳаԥхьон, аха Еџьевит изаманын усҟан уи ақыдқәа амааlimқәа римҭаӡеит. Ҭырқьиа ақыдқәа зегьы иҭыҩрын ашаҳар ҳалал. Аҳа, ақалақьқәа рахь ицеит. Иазымеиџьгәырхеит. Ҭырқәтәыла аԥсуаа ахьынхо ақыҭақәа зегьы рҿеиԥш, Немли инхогьы қыҭанхамҩала рхы ныҟәыргон, аха уажәшьҭа рынхашьа аҽаԥсахит, ақалақь нхашьеи иареи еизааигәахеит. Абра ҳанаҟаз, сан раҳмеҭлы абри иббо аиҵәара зегьы лаҳҵон. Аӷны иаҳфо акьотроф инаҿакы, ачыбжьы, адоматес. Чыбжьы закәу, апырпыл? Аиеи. Зегьы ара илаҳҵон. Ара уҭран ишәыман ус? Уҭран иҳаман, иаауа сасгьы ҳан иуардын акы ақәылҵон, акәтаӷь ақәылҵон, аҭҳагьаҭ ақәылҵон, акәту ақәылҵон, ашә аҭенеқьала иақәылҵон. Уажәы иабаау? Зегьы цеит. Усҟан ишәымааз араҟа, ара нас ауҭра ҟашәҵон, уаҳа иҵегь иаашәырхуаз, егьыс нас ишәфарц азыҳәан, ачоума, даҽакума иаашәырхуаз? Усҟан зегьы ақыҭ иҭан, иаауа гәыла асасгьы иуардын акы ақәырҵагәышьон. Аиеи, аха иаашәырхуаз ne yetiştiriyordu сҳәеит. Акалиа, аԥха, апырпыл, адоматес, акьатроф, апатлыџьан, анаша, ауат йахьдзу акъаб, калиа, мерџьмек, зегьы ларҵагәышьон. Аԥш лашәҵозма? Уигьы ашьха иларҵон ҳабацәа. Шәара ишәымазма адгьыл иахьылашәҵоз? Зегьы иҳамоут, аха уажәы икажьуп убас. Усоума? Шәара ишԥашәҳәо, аԥш шәҳәома, ишԥашәҳәо уи азын? Уала ара иаҟоу аԥсышәала еиҭаҳҳәоит. Уи азы ажәытәгьы уагьы ибасҳәеит. Уажәы ақыҭ аԥсышәа зҳәо хаҩык ҳаҟаӡам. Хҩыкгьы шәыҟаӡам, усоума? Иааҵагылоу аҿара ажаҳара мақьҭаб ианца, аҭырқәа уанилалаакын, аҭырқә бызшәа уҵоит. Ара иаауа ицо 20 рҟынӡа иҟоуп шәҳәеит, аха аԥсшәа зҳәо ҩыџьа-хҩык шәоуп. Издыра зегьы анышәынҭраҿы еивоуп. Раҳәара бзиа. Нимли ақыҭаҿы инхо ашәуа аԥсуаа ҳара ҳахьынтәихдырҵәаз Аԥсноуп ҳәа ҳарҳәон, ҳабацәа рабацәа рҳәоит. Шәызлацәажәо абызшәа азыҳәан шәара ишԥашәҳәо? Ашәуа бызшәа ҳҳәоит. Ашәуа бызшәа шәҳәоит, аха аԥсшәагьы шәҳәоит, усоума? Уи са сзы иалысуеит, са саамышьҭахь уи еилызкаауа хаҩык анџьа. Шәабдуцәа абантәиааи? Кавказиантәиааи. Аха Аԥсны рҳәозма? Иа урҭ рдырра хазын. Урҭ ара ианааи аҭырқәшәа рыздырӡомызт. Аиеи, аха Аԥсны аӡбахә рҳәозма? Ирҳәон ҭабигьы уа иахьааз. Аха ҳара анџьа ҳаб иҿы иҳаҳаз аадыруеит. Бида аԥсуаа рыҩнарагьы инасханы иҟамло, ҳабдуцәа ҳзымбеит ҳара. Шаҟа шықәса ҵуеи шәара ара шәаанагеижьҭеи? 163. 163 шықәса. Аиеи. Ҵуеит ара шәыҟоуижьҭеи. 1363 аҭырқәшәала ишьҭа. Аа, 1863 шықәсазы арахь шәаанагеит шәара. Аиеи. Иаразнак ари ақыҭаҿы иаама шәабдуцәа? Ҳабдуцәа ааи аԥха. Ара. Ара ихароуп, ишԥарыԥшааи ари аҭыԥ? Илькин ашаҳар аҭырқәа аҭыԥ дирбеит. Қыԥырбашьа ҳәа џьара. Уи ҳабдуцәа иргәамԥхаӡеи, абри аҭырқәа абра Кәыбрыҳа дирыфарц игәы иҭоуп ҳәа, урҭ абна ацара иаламзи, еиҿара, шьапыла иаадықәло иаауеит, Мисоҩс ианнааӡа, уа згәаԥхаз, уа қыҭны иҟарҵеи. Ҳабдуцәа иахыс ара ианааи, абри иббо абнақәа зегьы еиҿаразаарын. Саб раҳмеҭли далацәажәон, абни еибашьра анааз Истиклиал савашьҭа, 6-7 сырҭан, деди. Черкес Еҭем, Измир, аиунан амшын дналеижьы, иунан асубаиқәа аҽқәа ирықәтәаны абрахь иааит. Ар. Ар. Черкес Еҭем ҳақәихуеит, абра шәаԥырҵ, шәца, ҳцап ҳәа ианцоз ҵаҳа ирацәаны азарар ҳарҭеит, диоду саб раҳмеҭли. Избан иҟарҵеи? Абни амешьала ауми, амца ду, уи амхқәа ирыларҵеит, деди, аҩнқәа ирыларҵеит. Ирблыма? Деди. Ирбылуа ицеит, деди. Орман рбылуа. Абнагь рбылит. Абнагь ирбылын ицеит, деди. Ара уажәы цәҳәыроуп, усҟан ибнаран, усоума? Ибнаран, иҵреиҵәааны иалацәажәон. Абра нандук дыҟан, ҳа ҳхәыҷуп, абаирам напкра ҳанлызцалакын, уи илҳәагәышьон. Кавказ ианааи, раб иа игәы бааԥсын, иа илшара маҷын, абас иҩны ашьҭахь ачамқәа ԥырҟын, аҩны дыргылеит. 163 йылдыр ашьапы ихгылоуп. Баададиа ҳәа изышьҭоу аҩнқәа ауми? Амҿы ршәаҳан, аҩны ашьҭахь иԥырҟызаарын. Уи анду иҳалҳәагәышьон. Убыс бнаран ара? Бнаран. Немли ақыҭа ахьыҟоу ҳаракыроуп, аха ауаа ахьынхо каршәраны иҟоуп. Дара-дарагьы еизааигәаны инхоит. Хәыжәду, Хәыџьыҷкәын ҳәа иашьҭан иахьхыҵыз ақыҭа ахьӡ Кавкасиа. Уи шәабацәа ирҳәозма, мамзаргьы нас ишәҵама? Ҳабацәа ирҳәагәышьон, Хәыжәду, Хәыжәыҷкәын ҳәа. Ус анакәха, Кавказ Нхыҵынтәи шәааит шәара. Аиеи. Шәара шәымцаӡац Хәыжәду, усоума? Ҳәеип, схы иҭоу уиоуп, сақәшәарны ҳабдуцәа ахьааз сцаны избара сҭахуп. Аԥсны шәцахьоума? Аԥсны сцеит, нан. Еибашьра аамышьҭахь Аԥсны сцан, мызкы саҟан убра. Аа, аибашьра ашьҭахь шәаҟазма? Еибашьра ашьҭахь çok kısa bir sürede сцан. Уи аамышьҭахьгьы özgürlüğünün tanınmasını Аа, Аԥсны азхарҵаз. Аиеи. Усҟангьы шәнеима? Путин, уи адар сгәы дахоит, иашоуп. Америка ақырҭы данрывагыла, hemen хабар ааишьҭит, шәааит, абра özgürlüğünüzü isteyin иҳәан. Усҟангьы адернеқь аҟын ҳара ауазифа ҳарҭан ҳаиҳабацәа, делегацион olarak ҳнеин. Аҳ, ҩынтәгьы шәнеихьеит Аԥсны. Аиеи. Ари шәышьҭахь, шәахьгылоу ара ашьҭахьҟа иаҳбо аҩнқәа ирыжәлақәоу инхо? Арҭ Ҭамбиуп. Ари Ҭамбиаа иртәуп. Уи ҳахьыбжьысыз Ҭамбиаа рыжәла. Иқьаԥҭақәа арҭ роуп шьҭа. Ара иаҟоу Агырба, Акәазба, Аҭамби. Убырҭ ажәлақәа роуп иҟоу ара. Ара иаҟоу шьҭа абри иббо аҩнқәа. Уи ахҩык ажәла Аграа, Кәаӡаа, Ҭамбиаа. Уанӡа иҵегь ирацәазма ари ақыҭа, иҵегь идуны ауаа нхозма? Мамоу, ари ишыббо еиԥш иҟан. Аха шәымхырҭақәа наҟ хаз-хаз адгьылқәа шәымоуп. Абри иахьыббо зегьы ҳқыҭа ирымхуп. Алада, аҩада, наӡа-ааӡара. Уи пипо заҳҳәо ауми, лиулиаташ ҳәа. Аҭаҭынжәга злырхуаз, Аиеи, абни еиҵәарахь иаҟоу ббома, чамлык. Аиеи. Уигьы уа иаԥшьылоуп. Аӡҟәы еиԥш ижны, уа амааден ыҵаҳхуа. Аа, аҵеџь еиԥш ижны иҵышәхуан уаҟа. Ашәуа-ԥсуа қыҭа Немли азааигәара иҟоуп иҵегь аԥсуа шәуа қыҭақәа. Ҵасла, қьабзла, зегь рыла аԥсуааи дареи еивырго акгьы ыҟаӡам. Мсоҩыз ақыҭагьы шәуа қыҭоума? Мсоҩыз, Ианикьои, ҳқыҭ Карачи зегьы ашәуп, уахь еигәыҵатәазаарын, еицхыҵын иааи абрахь. Уа инхақәода ажәлақәа Мсоҩыз? Чқәаа. Чқәаа. Сан ижәла. Шәан дычқәаԥҳауп. Мсоҩыз уаҳа ажәлақәа инхақәода? Уагьы ҳқыҭ иаҩызоуп, акы здыруаз нымхаӡеит. Аиеи. Иԥсыбыча иааҵагылоу ҷарагьы ашаҳар иаԥшьылоуп. Ара Кәаӡаа шәрацәаҩума? Ҭаацәала. Ара ҭаацәала ҳара ҳаҟоуп. Ҭефиқь амџьа иҭурынцәа ыҟоуп. Ҳәсни амџьа ашаҳар иаԥшьылоуп. Али амџьамыз хшарак диман, уигьы дыԥсыгәышьеит, иангьы дыԥсыгәышьеит. Ама ҳарацәоуп, ашаҳар иаԥшьылоуп уаҳа. Ашаҳар ахь шәыҟоуп, аха шәмаҷӡам. Егьырҭ аԥсуа қыҭақәа рҿы инхо Кәаӡааи шәареи зегьы шәеибабома? Иа уажәы аԥсра аҭгара анаҟалалакын, аҭырқәа иҟынтәгьы ҳцоит, аԥсуаа рыла ҳаибабари uzaklaştırmıyoruz. Аҳа. Аҭгара ҳәа шәызҿу ачароума? Аиеи. Уи ишԥаҟашәҵо шәара, аԥсуааи шәареи шәеиԥшума? Еиваагоук ҳамаӡам. Иароуп зегьы, ахьӡқәа. Амырзакан рҳәаны шәкәашома шәара? Ера. Уа аԥсуа чарақәа рҿы ишыкәашогьы, шәа шәшыкәашогьы, аӷәи лаби зегьы акоума? Зегьы ауп. Зегьы еиԥшума? Ахысра шьҭаҳх. Ахысра, аиеи. Аҭацамҳара ҟашәҵозма шәаргьы? Иаҟан. Ҳа ҳанхәыҷыз иаҟан. Уажәы ақыдқәа анаҭбга, урҭгьы имаҷхеит. Агәыла даан Себаҳабла, уи сан илхазын, асасцәа анааилакын, уи иаалызҿыҭылҳәагәышьон сан раҳмеҭли. Уажәы зегьы схәыҷыми срыхәаԥшуеит, Сабаҳа ӡык ҳаҭ рҳәоит. Себаҳабла иаалго сахәаԥшуан. Иаалго асҭақьан лкуп, аӡы ҭоуп. Аӡы, ӡуп демек. Ус аума ишышәҵоз? Уанхәыҷу амаракгьы ауми? Урҭ анцәажәоз, ҳаргьы иаҳҵеит. Уажәы ицәажәақәо зегьы анышә иаҳҭеит. Иаанхаз шаҳар ҳаиуан, ашаҳар ҳаиуаӡам, ақыҭ ҳаԥшылан, ақыҭ ҳаиуаӡам. Агьочаба ҵарақәа реиԥш, уа ҳцо, ара ҳаауа ҳабжьоуп. Иашьар Кәаӡба ақыҭаҿы ианизҳауаз аԥсаса рацәаны ирзанын. Сасык данырҭаалак, ашьтәа рызшьра аниқәшәалак, ҽыҵгак ԥшааны дацәыбналон, игәгьы инархьуан, избанзар убриаҟара ибзиабара рыдын. Рырахәҭрагьы ус иааныжьны имоуп, иахьа уажәраанӡа даламкьыскәа. Иабаҭашәкуаз ажәқәа, иабаҭашәкуаз ауасақәа? Ажәқәа иҭаҳкуан. Адаман ауп. Абора ауп. Абри ушьҭан иаԥаҳшьи, ани ара ҳанаԥшылаз ашыла ҳамбарқәа уа иҭагылан. Аца. Аца шәҳәо шәара? Аца. Амбар ауп ишәҳәо. Аиеи. Ара сора иҟаҳҵеит, уигьы сара Бесиа бҭидым. Шәара иҟашәҵеит ари нас? Аиеи. Ашьҭахьы амақьҭаб анҳалала, зегьы акы ҳаԥсан, ашаҳар ҳцеит. Аԥхын асарақәа рысхуан ҳсара. Урҭи дареи ҳаилахәмаруан, хала, ҳаидкшала, сҩызцәа урҭ ракәын. Иаша шәҳәома? Бзиа ижәбон ус анакәха дара ус. Адар бзиа ҳаибабон, саб имшала адар амашьа асфеит. Дмухҭарын саб Уцусиани. Аа, ақыҭа деиҳабын. Аҳәынҭқар дрылан ус. Данцоз сан лзы иашьара ашьтәа ишьааит, асасцәа аазгоит. Бида деспотын. Ух, лышәа цәгьан. Сеиҭеирхәуан, сангьы ашьтәа сыбналон. Ишԥасшьра, хала ҳаидкшала ҳаилахәмаруа ҳаицдухеит. Уи гәаӷьны исыԥҟам, ҳали ааиԥысҟаӡом. Ирыцҳашәшьон. Нас, баба исуеит, рнеқь, ашьтәа цамбара илзыԥшуан, асасцәа анцара акын, иара мсааҭ Гьаџьықьтиа сан дылҵаауан. Абри збыргьашьӡакәи ҳәа. Иашьар дыҩын, шьҭа агәыла иԥисырҟьеит, амашьынга амашьа ацын, ауи сҟәаҟәа икыдиҵон. Ама иԥысымҟаӡеи, ҳали ааҳажәа игәаӷьны исыԥҟаӡом. Ҳаицдухеит, сара даҳақәтәоу аҳәызба урматәым. Иара идыруан, аха ус зышәзиуаз? Иа уигьы дақьықьиа. Аиеи. Уи асарақәеи сареи ҳшеилахәмара саб иалидраалԥшьа. Аҳа, еилыскааит. Ажәытәра аиҳабацәа ражәа акы аанынумзи? Аиеи, иара ирҳәоз ҟауҵар акәын, уахыԥаргьы иауӡомызт, ус ами? Иауӡомызт. Алеишәа қабза мыҭфак аҟынтә иалагылан. Алеишәа қьабза шәҳәома шәаргьы? Алеишәа қабза ахьыҟам, жәамақьҭабк далгарны дзыԥсоузеи? Уи иашоуп. Шәара ишәымада ахшара? Хҩык, ҩыџьа Сефа аиҳабы, ара ишәԥылаз, уи еиҵбы Серка, еиҵбы зегьы Серанай. Ҭыԥҳаума? Уигьы ԥҳәызбан, дыҩнрахеи уигьы шьҭа. Аҳа, ҩыџьа аҷкәынцәеи ԥҳәызбак ишәымоуп. Урҭ аԥсшәа рдыруо? Мамоу. Ирыздырӡом. Немли инхо Кәаӡаа аҽқәа зааӡо аишьцәа ыҟоуп. Дара ҳақәымшәаӡеит ҳара. Урҭ аҽқәа аҽырҩрақәа ирылахәхартә иҟаӡам макьана, аха ԥыҭрак ашьҭахь иазыҟаҵахоит ҳәа ҳаиҳәеит Иашьар иахьҭакыз ҳаннеи. Арҭ аҽқәа Ҳаџьы Ҭефик Амџьа иҭорун Исмаили Ибраҳим иртәуп, урҭ иахьыргаӡеит. Дара ирыжәлои? Кәаӡбоуп, ашәшәароуп. Арҭ аҽқәа аҽырҩра иаларҵома? Иаларҵарцы рықәлара рҷаԥшьоит. Шаҟа рхыҵуазар акәи аҽырҩра ианалоуҵо? Уи сыздырӡом, аха ԥыҭк нхеит. Белки ҳаԥха ҽырҩра иалалҵа. Ирацәаны ирымоума? Арҭ роуп иббо роуп.